Halo, assalamualaikum. Selamat datang lagi di channelnya Ogi Hartono. Dan kali ini saya mau unboxing handphone Xiaomi lagi. Sebenarnya gak niat juga sih buat di unboxing saat adik saya beli handphone ini secara online. Tapi karena sayang ya, ini juga sekalian tes kamera si Xiaomi Mi 5S Plus. Oh ya, sekarang si Mi Porsche ini sudah di harga 1,3. Itu yang 216 ya. RAM-nya 2GB, internalnya 16GB. Dan chipsetnya masih bertenaga sih untuk saat ini. Dia pakai ini nih, Snapdragon 808. Baterainya juga lumayan gede ya, 3000 mAh. MIUI-nya ini kayaknya masih MIUI 7. Dan sampai saat ini si Mi Porsche ini nggak dapet ROM global stable ya. Dia cuma mentok di stable Cina. Mungkin karena memang si Mi Porsche ini dihususkan di Cina sih. Jadi gak bakalan dapat. Kayaknya yang belakangnya C kayak Mi Porsche, Mi 5C, sampai nanti mungkin yang akan datang katanya Mi 6C kayaknya memang khusus di Cina. Dan ROM-nya nggak bakalan dapat global stable. Terus apa dong bedanya si Cina global sama global yang internasional? Kalau Cina global itu, Cina global stable itu nggak ada bahasa Indonesianya ya. Jadi cuma bahasa Inggris dan bahasa Cina. Tuh, oke, ini dia nih. Generasinya platinum, dan ternyata saya baru tahu kalau platinum itu juga disupport sama Blaze. Terus ada panduan penggunaan, ini berbahasa Indonesia. Kayaknya ini diurusin sama distributornya ya. Ini handphonenya. Wih, kalau sekarang itu mungkin ini mirip-mirip Redmi 4A kali ya. Iya, agak mirip-mirip kalau sekarang. Terus dalamnya ada nah, si Mi Porsche ini kalau nggak salah itu udah Type C, kalau nggak salah kita lihat. Ya benar, udah USB Type C. Ini sekalian tes kamera juga ya. Ini hasil rekaman video Xiaomi Mi 5S Plus yang kemarin saya unboxing. Ini kepala chargernya. Kayaknya ini udah support Quick Charge 2.0 ya kalau nggak salah ya, si Mi Porsche ini. Kita langsung nyalain. Jadi kalau ada yang nanya-nanya kenapa sih pas Chrome resmi malah nggak ada bahasa Indonesianya, karena si Mi Porsche ini nggak support ROM global ya. Dia cuma punya ROM Cina stable. Jadi sampai kapanpun gak bakalan ada bahasa Indonesianya. Saya pesannya warna black, ternyata benar ini warna black. Tadi sih sempat ngecek di boxnya di mana blacknya, takut salah, ternyata benar ini warna black. Kayaknya di sini ada kata-kata black cuma dalam bahasa Cina. Wih, ternyata udah MIUI 8. Saya nyangkanya masih MIUI 7 karena nyangka stok lama, ternyata ini mungkin stok baru. Kita location. Ini sengaja belum dibuka ya karena adik saya juga belum pulang yang mau handphonenya. Lumayan cepat. Kayaknya ini memang udah di flash sama ROM distributor mungkin. Nggak tahu, kita cek versi ROM-nya ya. Tapi ini sih bahasa, tuh kan pilih yang makan, ini bahasa Indonesia. Sedangkan si Mi Porsche harusnya nggak berbahasa Indonesia. Oke. Masih loading. Dia pakai chipset Snapdragon 808, lumayan bertenaga juga ya. Lumayan bertenaga. Oke, kita lihat tentang ponselnya. Tuh kan bener, ini ROM distributor. Nama perangkat Mi Phone, Mi Porsche, Androidnya Lollipop 511, MIUI global 8.0, stabil katanya 80400. Ini ROM distri ya. RAM-nya 2GB, internalnya 16GB, dan ini udah MIUI 8. Berapa tadi? 8.0 ya. Ya udah, ini ROM yang mesti di flash. Tapi kalau memang pengen berbahasa Indonesia sih, kalau kebetulan kamu mungkin beli Mi Porsche pengen berbahasa Indonesia, kayaknya mending stay aja di sini di ROM distributor ya, nggak apa-apa juga sih. Daripada kamu nanti
flash ROM globalnya malah nanti nggak ketemu lagi bahasa Indonesia. Itu untuk orang-orang yang cuma pengen bahasa Indonesia ya. Tapi kalau nggak masalah sih ya flash aja. Biasanya kan ROM resmi itu lebih enak dipakainya ya. Kameranya lumayan karena dia termasuk yang flagship ya. Kita lihat ada mode manual juga. Cuma berapa nih? Cuma nggak support 32 detik. Oke, itu aja unboxing tiba-tiba Xiaomi Mi Force. Terima kasih sudah nonton. Like jika suka video ini dan subscribe. Saya tunggu subscribe-nya ya. Terima kasih, saya Yogi Hartono pamit. Assalamualaikum.